Swazi ninginise mwana kukweli ndokumbila maboko baswazi ninginise mwana kukweli undichitse obasekulu Hello. Siyaphila njani? Yebo mntanami ngiyamdinga umuntu impela. Liba ngaki? Hayi. If uwedwa mntanami hayi, ayikho indawo. Oh. Hayi, manginkosikazi ekhona ngiyiko nje abantu engibafunayo. Ngifuna abantu abathetheneyo kumbe lihlale libabili kungaba ngcono. Hayi kulungile mntanami indawo ikhona impela. Hayi kulungile. Lisheshe phela abantu bayaphithizela bafuna indawo. Hayi siyabona ngani kodwa. Ngena. Oh, ngena mnumzane. Hayi, nasi sidura. Hayi siyabonga, siyabonga. Njani mashana? Hayi mbijana baba njani? Hayi siyaphila. Hayi siyabonga. Sanibonani. Yebo. Ngalinceda. Yebo baba, ime ngike ngafona lapha sikhuluma ngendaba yendawo. Indawo? Oh indawo. Yebo. Hayi indawo ikhona abantu abanye. Yebo. Hayi sibonga. Yini leke lafona lethi libabili? Unkosikazi anti ngike ngakhuluma nto khona ngesikhathi sangekho semsebenzini. Hayi ikhona abantu abami indawo impela. Ikhona she. Hayi sibonga mama. So sikhiphe lapha bangagcina besithathela. Angithisa seyiyona lana beli khulumile. hayi yona ayitshintshanga impela iseseyiyo. Iyo impela indawo angazi ngolo nhle ndibonise indawo yakhona khona lapha. Hayi.
kwabasefeso 5 verse 33 uyenzeni kwaSefeso ngoba Uxotsha umuntu ukwazi awumtshelanga. uyakwazi isimo Sekufika esikiso futhi abantu. manje isimo kiso uyasazi Angazi ukuthi kuphilwa njani ngoba manje izinto zonke azihambi Hayi, kahle nkosikazi. akunanto ehambayo lapha asikho home asikho Lalela, children's nkosikazi. home lapho uthi singatshona sigcina abantu abahluphekayo Yebo. angeke mina angeke ngikwenze lokho Lalela, Fabi. nkosikazi. angeke Nkosikazi. angeke Nkosikazi. ngikwenze mina lokho angeke Lumfana ubesisisiza kusasa sisuka kude naye. Let's go. angeke phela vele ukuthi kuthiwa abantwana bahlala Sihle isandla. sawuhle vele ngikhuluma into ngoba sengihle esabukelayo. hello Eish. yebo Dubi ndempahla lapha ezingane kumele ngizithumele ye hayi kulungile la kulungile thina sakuhle angeke ngihlala abantwana bengathunyelwanga Suhlela angeke nokuthumela ekhaya kwazi. vele ngikhuluma nje sengisiyathumela Hayi. Okhuluma amabharuma wo